Tripura sarok Tripura hastewano sakbai thangnai hawano bikra ralai bemani nai bedi rang 50 taka 100 taka kwrwi baise saknai nogo bwsal luma doromano tlangai phonogwi mayangma bagwi langma arina nangkha 1.5 bosorni chikon cherai senati Tripurani o kha sajaknai patemung wngkha gumoti hangkorni bisingo khopjaknai korbokni jalaya amchaini suto bondu panani takhuk mukthai Tripurani nokhungo bigira khangara sabrombromno samungkhai chajanai rang 50 taka eba 100 taka phano bwsa chikon sana daktarot tlangai phunungna bagwi rang aji manjajaya doktor matlang yakheno thei thangjaka chirai chiki uncha tabole wansugin ele besidi takhokte bukhoksom Tripura sarokni rangkhok puisani tongmung bo jagao tongoi tong bisi kwbang maromainarok thungrung thunglaimani dopha bai dopha butharlaimani hoda bai hoda nasrelaimani sak bai sak bulai toglai angmani tamo manmari mankha tabobo Tripura sarok bithi chayawi sak naijayawi thilena nai tongbaikha o human resource jaknai manob sampod jaknai Tripura sadda phao hainu se kamai thang tongbaikha magna kebo kheba drug chawi langma are tongbayo kebo phekmong mani chawi accident angai thei tongbayo kebo kheba sak hamya angai sak naije angai jora angyao no langma are ma tongbayo obote tongmung chini Bidas kagro ulum jaro le amu siap le o khoro pra ulum no siap le sukwa hom jara le ulum le amu para ulum ro no chesta khai ya ai siba ara de ro ulum na bo erang mukri puchau kre le dakte tilam ya ayo tau ro takhum ro bakti saki lage ai mate ro samsare da ayo se ani daga kam khabani ramai ha bo mane ekonde habja bo tisamne bo tisamai ha to miya daga masala phun khiye bo sa je phang ବ୍ୟବস্থা khayai bo maya hawa to daga kam khane katal bo ram habja bo ne se phang ti samna ye ang ବ୍ୟବস্থা khite phina ai ne miya bo o se kachang la bo ong ya ha bo ne thikhmi ha ta katal na bo ti sare me rang potro suti phena rang potro suti phe daktar tlani ne amu daktar tlani ne te hor ko ai saluk sa tha ta ayo no ni ra bu ha buru ba ayang jamani ba tin hosa nai gra tin hosa nai ye nang khana phro ro matai ra thai ho daktar tlani ho tin hosa nai ye khana phro ta tlang hasti ai ne to afle ai sibai o sarini 4-5টা সময় লাগে আপনি ডাক্তার আনে তেলাং জায়গা ডাক্তার তুলন যাও রে সিমনে যাক এরেনে বড় এ ডাক্তার এরেনে বড় সরকারি ডাক্তার এই জলেনে ডাক্তার এই জলেনে হাসপাতাল হ্যাঁ নত সত্যি জায়গা রকম মনে রাখতে সত্যি জায়গা বলে তাও সমস্যাই তো সত্যি জায়গা রকম জেসে জরংনে বুমুং থিনেনি বুমুং হেতামা বদলাও বুমু আবিয়াও রক সবই বুমু রজিয়া আও বুবুনি বুমু নে আদি হে নে ও বসে র বুবু র সেনাতে হে রে সেনাতে আসো আপনি কয় বছর কাজ করবা কয় বছর